Dyson'ın yeni süpürgesi Gen 5 Dedek arkadaki mağazada test edilebiliyor. Hemen şu testi bir yapalım. Yeni Dyson süpürge bakalım nasıl çalışıyor. Önümde durmakta olan bu süpürge eski olan Dyson, artık eski oldu kendisi. V15 Dedek modeli. Şimdi diğer yeni modeli var hanımefendinin elinde. Onunla bir test yapacak. Bakalım yenisiyle eskisinin arasındaki performans farkı nasıl?